Nabonun, sun pha tunia, sona pana kana sei jing in a, pate khat, ama hin Pakistan gal laiya hi, Pakistan ten ana mat chungchang a hi, sona pana kihoupi ding kati ama, aboi a di chu ama hung hi lou natong hi in, alou natong jan hi, jan hi chu nalou ham pan hung lhun a, kai tuni jo ta. Tuni. Tuni hung lhung ahin na. Ama hi tuni hi interview di kati hin, chia chu keini jong tua kong kihoulim hon di hin. Chuan le, chi channel subscribe nailou a nung lungset teni subscribe, like, share jong nen bolpeh ding kiti min, chuan le, chi video hi abula pana top chana skip bol louvin neina vetpeh ding kiti ve. Ipi hile tu hin, phat sot dong mang talouvin, phat sot dong houlim talouvin thu chu pan pai tiuvin na. Ipi hile pau hi khatvei ama self introduction ga kibol sau tiuvin na. Pa, namin le tua na umna na. Hi ga sei le chan. Kamin hi Pautinlen kahin. Monglenphai a cheng kahi, tu dinmun a hin. Tua ama hi Monglenphai khosunga cheng ahin na. Chuban, ama hi ga kisei le, ama hi tamjo hi na um mun lou hi. Pa hi mi pontho ahin, mi fel ahin. Ama hi ve leu jong tahsa hi, tehse nasa ni a, ahat nalai ahin na. Ipi le tu hin, khat pe, tua thil pen kadoh di pen chu pan pai tiuvin na. Ipi le, pa, iti kuma sepai nung lut na na. Iti kuma Pakistan gal hi nen do ham ti hi, nei ga seipeh thei diu ham. 1970, January tarik 20 a chu sepai a kana lut ahin. Hilai a kana chenna chu hile thinglhang lama Phunchongphai kho ahin, Phunchongphai a kona chu sepai a kana lut ahi. Oh. Pau me. Ale, sepai a nana lut kum va chu na. Cha chu nangho hi, khat tua tulai khang deu dan a hi physical lang hi hen lang ipi lang hi hen tabang a nana bolsah kha vai lou le nangho direct a nana lut ham na. Tong chu nei ga seipeh uva. Keima vang hi kana lut dan chu ahile sepai kana kivetsah a. Lhai ho, ima ho jong chu nabol diu ahi tiu medical phatecha eibol uva kana kivetsah a kalut ahi. Oh. Ale, chi hi tua Pakistan gal pen hi na. Hoilai ipi, hoilai posting nga nana chu ham chuban le hoilai mun ham na. Nahin mat nau. Ho, cho tin nei ga seipeh uvo. Pakistan gal kiti hi achom chom jong umin khatvei seh ana hipon. Kei panna hi ahile, 1970, 71 kum a chu Pakistan War ana um ahin, 1971 Indo-Pakistan War kiti in. Hicha chu kei jong ka sepai pan lai a chu Pakistan gal a kana pan ahin, 1971 kum a chu gal um ahin, December tarik 3 jan a chu gal kipan ahin, hiche lai a chu ka umna ahile, kei hi 5 Battalion Assam Regiment a um kahin, ka umnau mun chu ahile Cham Sector kiti. Cham Sector ahin, Jamukhel ahin, keiho unit len chu ahile, Cham, Yuvraj Karan Singh Bridge kitin Akhnoor a khu um ahin. Hichea kona chu front lama gal sahna kache u ahin. Gal a kaga umnau mun chu ahile, Sam kiti khat lei um in, chulai masang, chulai khel chu ahin keiho defense location chu. Hichea chu gal hung kipan ahin, ani chet hi ahile, 1971 December tarik 3 jan a chu Pakistan hon India attack ahin bol ahin. Chea kona chu keiho hi Assam Regiment, 5 Assam Regiment hi ka umnau ahile Brigade, 191 Brigade ahin, 10 Div kahiu e. Jamukhel, Jammu le border kikah a khu um kahiu e. Ale, cha chu border a nom u ahin na. Border a chu nom pet uva chu iti dan a chu, ipi ham, nangni chu na. Pakistan ho chun nangni chu iti dan a nung mat, hoilai na umna hon a nung mat ham? Nang bou ni ham, ahilou le na loi na pai to ni ham? Hiche lai a chu ahile, kei hi defense mun a kona chu kahung kinungle kit na rear kiti in, rear kiti a chu thil keu ima ho jouse, thil poimo umna mun ahin, chulai mun a chu von alhasam loi khat um jeh chun, chulai dinga chu kahung a ammunition jong kahung la hin, ammunition jong chu Shaktiman dim khat, bomb, meichang, meithal, athah thah ho jong kala uva, chuchu kapo uva kahung ahin, hiche laiya kaga phah khon nau chu ahile, tu dinmun tah a sei ding chun asot tah jeh in akhomin chet jong chu kahe tapon. Battalion headquarter a kona chu defense mun a kati uva, defense mun a kona chu na katoh uva gal kidouna chu hung um, 71 kum a kidouna gal chu. Hilai mun a chu katoh u ahin ahile, hiche gal um lai tah a chu, Div Commander, 10 Div Commander chun withdraw order ahung pe ahin. Div Commander a kona chu brigade hung lhung, brigade a kona chu battalion a withdraw order hung kibol a ahile, keiho hi amasang lam tah um kahi jeh uva keihon withdraw order kihethei talou. Ajeh chu hilai mun tah chu ahile, Pakistan ten border ahung khel nung sanga keiho lama chu telephone communication cable ho jong chu cut eibolpeh uva amahon keiho umna chu cut off ahin bol phat uva capture kahiu ahin. Chua kona chu keihon hatah a kadou uva ahile Pakistan te chu amahon eihung phah theilou, eihung lah jou lou tah di sunga chu battalion in withdraw abol a, battalion ho withdraw kichai a ahile keihon jong kinang jou ti talou a chu. Capture eibol uva keiho chu eimat uva Pakistan lama eipui u ahi. Ahile chua chu namat peh uva chu reinforcement ho hung deh lou na. Koima hung thei talou. Withdraw kibol phat na chu koima cha hung thei talou na. Hung thei um talou, keiho jong pot thei talou. Ahile chua nahung mat uva chu, jail a nahung pui uva chu na. Jail a chu amaho chun itama ma nahin treat uvam, ahiloule torture, ahiloule itham, jep le, ahiloule voh le, tham nahin nei uvam amaho chun. Eimat nungsang uva vang hi, kaginchat sanga chu torture chu umlou ahi. Eimat uva phatecha, eimat uva phatecha eikoi uva, kahung umnau, eimat uva eikoinau amun masapen chu ahile, India gamsung ahin, India gampam anaipen muna chu eikoi u ahin, hiche lai chu ahile, amin chu ipi tah. Amin chu kaga sei vah thei hih, ajou le kahung het kit le hung sei mai nge. Eikoinau chu ahile, India pam lam jep ahitan, chulai chu jail a eikoi u ahin, Gujarat jail akiti e. Pakistan gam Gujarat jail a chu lock up a eikoi u ahin. Chomkhat eikoi jou a chu Gujarat jail a kona chu Lahore lama eipui uva, Lahore kaho pau ahin, Lahore a chu sun kakichol uva chu, akona chu kache pai kit uva, Lyallpur jail kiti chu kalhun ahi. Hiche lai muna chu Pakistan a galhinga kiman sese chu hilai muna chu kakisuhkhom ahin. Churachandpur lam mi, hoilam lam eimi ho chu kakiheto sausau un. Hiche lai jail a chu kagalhun phat uva chu kakimuto sausau ahin. Assam Regiment Battalion chom chom a um, 3rd Battalion, 4th Battalion ti ho jong akiman sese chu Lyallpur jail a chu India mi eikoi u ahin. Akisei ngal a jail a um sese chu ahile, mi 550 ho kaum u ahi. Mi 550 um lah chu hichea hi sepai ana um chu gasei thei dinga kahet chu 41 GR ho jong um in. Amaho jong chu um ahin, keiho jong kaum u ahin, chujongle Home Guard, India mi Home Guard ana vahdoh manlou atang loi jong um in, India mi atang sese chu kabon uva chu mi 550 ho chu katan u ahi. Ahile, chua chu natan sung uva chu na. Neh le chah lang pang hi itobang bang a nahin bolpeh uvam ahilou, neh le chah hi chu idan igalmite loi khat khat khun ga kiti le Muslim ho amat uva le an le tui jong hi pelou loi jong um un na. Nangho chu itobang bang a an le tui ho hi kisuhsel a nahin pe uvam ahilou le. Ahi chu, jail a na um sung uva genthei tah a na um ding hin na. Chuong chu nangin hung ol sei sei nan tin hinla kadoh nom pen chu. Itobang bang nga hi neh le chah hi nan bolpeh uvem ahilou le, neh le chah hi nangol u ham ahilou le, neh le chah hi kisuhsah nan peh lou ham chu ong chu nin seipeh thei diu. Eimat til tah uva chu neh le chah lampang ahile. Changlhah pheng khat ti ho le me. Tulai pao a kong tong neocha khat ho a me hotel a kikoi tobang khu ahin. Ti ho khu changlhah pheng khat le hiti ho chu eipeh uva Lahore a jong chu kana neh u ahin. Tia kona chu jail kalhun nungsang uva hi changlhah pheng ni le me kong khat ti ho chu. Neh dan lhangpi ngai a chu kine bou ahin. Vahset set beh chu kihilou lai ahin, kilhun til dunga chu kine ham ham ahin ta chu. Aban aban a neh ding jong chu eipeh uva amahon. India gam a naneh mu dan u ti ho chu eidong uvin kasei un kaneh mu dan ho chu. Neh ding chu hi dan ngaina chu bu le me. Amaho gam a roti kine ahin, chujou chun keihon jong, keihon roti kane thei pou katiu le loi khat in. Chua chu bu du ho neh ding bu. Roti ne nom ho dinga roti atiun, keima ho neh thei dan chi a chu eipeh uva, ahivang a chu atil abul a hi eidei bang tah a eima unit a an kine bang chu hilou ahin. Thi lhona ti tobang a chu vang eina va o, chujou a chu keiho du dan le dei dan ho chu kasei uva kane u ahin. Tui don ding lamsang jong chu vang chu alhasam deh poi. Neh ding dol jong chu ading dol in eipeh uvin, cha hen lang, an hi hen lang hijongle, me hijongle, kaneh thei dan tah uva chu eineh sah u ahi e. Ahile, cha kona chu iti jail a kona kon nan lhatdoh ham ahilou le, kikhut lhetna um ham ahilou le, India government toh Pakistan government hi hung kihouto uva nan lhatdoh ham ahilou le, iti lang sanga hung potdoh ham na chu ong chu nin gaseipeh leu chu. India government le Pakistan government kihoutona kona chu hiding e, amaho hung kihouto uva, aphatsah dungjui uva. Simla Samjhauta ana kitin. Chua chu kihoutona ana sem uva, chua kona chu keiho jong, Pakistan a jail tang ho le India jail tang ho chu amijat kibang a kilhehto ding ti hi ana um in. Kilhehtona dinga hi, kahung potna ding uva hi, Zulfikar Ali Ahmad Bhutto kiti amaho, Pakistan lamkai pen pa chu, a president pau chu. Ama jong chun nangho India a nache diu ahitai, kagam uva na um u ahin, sottan um tauvin, nangho toh mit tah a jong kakimu lou jeh un kimupi dinga hung kahi in. Nangho toh kimu ing katin, chutah le nangho jong nagam lam uva India nache diu jongle nache diu katia, nangho toh kimu dinga hung kahi atin. Ama chun eihung vetlhah uva khatvei. Chujou a kona chu keiho India lama kahung na diuva kihoutona ijakai asem uva, asem tuh chet phat uva chu, Simla Samjhauta ti dungjuia chu kilhehtona ding phat hung sem uva, kilhehto dinga chu border, Amritsar lama, Amritsar border a khu. Border laitah a khu gate khat kisem a, a chu parda phatecha kikhai a. Alangkhat lama India te chena ding, langkhat lama Pakistan te hungna ding. Gate na chu apang tu a, kipel tu a. Mi khat le khat amin asim tu a. Mi khat India te, India gam a alut le Pakistan te, mi khat Pakistan gate chu hung khel a hung lut. Tia chu kipe tu chet chet, amin list dungjuia kisim a. A kona chu kahung pot uva. Amritsar a chu nilhah an kahin neh uva. Jan lam ahiten Amritsar a kona chu rel a kahung a New Delhi kahung lhun ahi. Ta chu, pa seidan chu, hesoh kei tauvin iti, itobang a hung, mi khat na, hung kilhadoh ho dan jong chu hesoh kei tauvin. Ahile, nahung kilhadoh uva hin apa. Lamkai lang ho ahilou le, ikhat lang ho be hin, award ahilou le, ipi pi ham, hin, nan ngaito pi lou ham. Jail a kona kahung potdoh nung uva chu ahile. Keima ho training center ti kajot uva chu a kona chu, keima ho battalion kale lhun kit bou ahin. Center a kona battalion kale lhun kit ahin. India gam sunga jail a, Pakistan jail a ana tang ho chu kahiu le kahung pot uva hi. Mizoram government khun jail tang mi khat vang chu panpina 5000 ana pe ahin. Assam government in jong, Nagaland government in jong ana pe u ahin. Ahin vang Manipur ho, 1971 Indo-Pakistan War a prisoner of war ho chu ahile India, Manipur te vang hin imacha eipanpi pouve. Central government in jong imacha eipanpi nau aumpon. Ahin tununga hi kisei kit na ahile, Manipur government a kona imacha panpina mong mong kimu lou ahin, ahinla. Tunung sanga hi akivet kit na ahile, India government te hin prisoner of war hi koi ham ti jong hetpehna ana sem lou. Record jong kimu lou ahi. Tua kei jong Pakistan war a chu prisoner kahi kati ahile, record jong umlou ahi atiuvin. Hiche jong hi datmo umtah ahi, government a kona record jeng jong umlou hin panpina jong imacha kamu lou ahi. Ahin vang kapan lai uva vang chu medal kamu uvin. 1971 a chu gal ana kisat ahin, kei jong kana pangin, chua gal kisatna chu atop, phat top gei hila chu kana pan ahin, 71 na chu jail a kana lut hin, kalut nunga hi kahung pot kit na, kei jong active battalion a kale lhun kit phat na service kabol kit na lai ahin. Hichea hi medal kana mu ho chu ahile, 25 anniversary medal khat ahin. Khat chu ahile Paschimi Star kamu in. Khat chu ahile Sangram medal. Medal thum kamu ahi. Ale, kum ijat tabang hi na. Kum ijat tabang hi Assam Regiment a na pan a, chuban a tua hi, ale um nang hi, lhalo hong na pe lou diu hi ta na ji chu. Central government in nang ho hi, koimacha hi, in pham, min jih lut na, nang ho hi tabang bang hi, tela ama ho hi, service ahilou le, pension um di tia hon, nang ho hi na min u khat cha um talou hin na. Ale tua hi, na loi na pai ho hi na, adam dam jong um nalai uvam, ama ho beh chun, government koma appeal beh abol lou u ham, ahilou nang ho beh na bol lou u ham ti hong chu, het nom min a chong chu nin seipeh thei leu chun. Tua hi 1971 Indo-Pakistan prisoner of war lah chun kei hi kadam nalai ahin. Chule Saichang lam, i khat Santing lama khu Loupum kiti in, Loupum haosapu Kholtinpao jong adam nalai in. Chujongle masanga chu Thingkangphai a na cheng ahin, Lutkhopao. Tua hi compound reng a cheng ahin, amani hi adam nalai uve ti chu kahe in. Mu vang kakimuto kha tapon kei jong. Mi thum vang kadam nalai dan un kahe. Adang vang hi chu adam jong kahe tapoi. Ale, i kum ijat na service dan ham? Ka service hi 70 January 23 a kalut pan ahin. Katoh pan ahin. Kahai hi 1978 October ho ham khat ahi. Kahai na hi. Kum get val katoh ahi, kum get le keh khat ho ham sepai kapan ahi. Kum get jong chu maimai hitapon na chulai chu. Tulai toh te dinga nangho lai a chu sepai jong hi ha ong ha a dia ji chu nangho galkap ma ong na pan hin tulai ho galkap hi kiti la kap behseh lou hen na. Nangho banga hi koimacha genthei gathuh lulul hi umlou di hin tulai pang ho hi. Nangho hi genthei tincheng na gathuh khopset u hin. Hina chu genthei na gathuh khopset na ban uva hin nangho imacha government in jong imacha hin gel lou u. Chuban le center hi in, chuban le state lama hin na, koimacha jong nangho hi Pakistan u galkap nahi uve tia, koimacha hetphah peh a hung nei talou hin na. Chong hi ga gel a le vang chu, puna long um in ajeh chu, mohseh a pang tabang nahi tauvin, nangho chu, mohseh a galkap nahi tauvin na. Chuban le Pakistan jail a hi, kum ijat na um ham, ahilou le lha ijat na um ham? Chong chu nin ga seipeh leu chun. Pakistan jail a umdan chet chu seichen thei hih jong leng. 1971 December a chu tarik 6, tarik 3 jan a kipan ahin gal. E khat Jammu lama khu. Mun chom a vang chom khat nan tin. Keiho Tendip umna a hung kipanna chu, December tarik 3 jan a hi gal hung kipan. Pakistan ten eihon kap pan u ahin. A kona chu tarik 6 chan hi gal kana kap ahi. Tarik 6 chan kapan hi, tarik 6 nilhah lama hi Pakistan hon eimat uva. Hia kona chu Pakistan ho khut a um kahin, jail a katan chu ahile, 72 December tarik 6 ho ham khat na hi kahung pot hi. Khuti le na gum sot behseh lou dan hin na. Kum khat chu ni thum, ni gup ho hama kisam bang a chu. He ke. Kum khat ka lhing jam na kum khat a sim thei tan na chu chu. Kipa um thu damsel a nung po nan lhadoh nalai u hin na. Midang dang hilou vang chu, ipi ham, damsel a hung kile lou hung tam hi jong le. Damsel a nung thei jal in, kipa um in. Tua hi last na dinga ka ga doh nom chu. Tua hi, nei khat ho hi, nangho hin, tua ipi dia society khat nei uvin na. Tua pensioner ho, pensioner society nei uvin. Tua hi nangho hin, society na nei u ham ahilou le. Na nei lou u ham chu ban le, tuan, na Pakistan gal kap mu chu. Chu beh hi government koma appeal bol thei lou ham ahilou le. Ngaito thei lou ham chu ang chu, achaina in nei seipeh un lang na. Keiho galkap ma kipang jong le tua hi pension kahi lou jeh uva keiho hin society imacha jong kinei lou. Kiloikhomna jong kinei lou, government a ipi thum thei ham, thum thei lou ham ti jong keiho hi. Kei deh deh hile kahe jong kahi lou jeh in thum thei um ham, um lou ham jong kahet deh lou ahi. Imacha society kanei lou. Oh. Nge, nge. Kipa um in na. Tu jeng le ka pa, Pa Lenpu, i kihoupi na chu chan chu hin tin. Na ngai nom soh kei nung ka tahsan ahi chu. Ama hung hi, natong a, hung pon a chol hung chol ding hin na, hi hung le dei banga ama long asei doh lou ding ahi chu. Video face kha lou gel kei hon in kei ni na. Nervous na khat ani hin. Tia chu, alunggel tah a asei hung sei doh lou mai thei ni hung le, asei doh dan hung gel u tivin na. Ahijongle, Pa Lenpu chunga kipa thu ka ga sei in, kei channel a kihoukhompi thei dinga nahung lopna jal a kipa thu kahung sei in na. Ipi le, ave ho jouse chunga kipa thu kahung sei in, chuban le, ka channel a hi, koi tabang subscribe nailou ho, chuban le, bol nailou ho nung lungset tah in hin bolpeh ding kiti min, tunia dingin video kahin sem theina chan chu hin tin, phat dang kit dang le video in kimukhom to kit taute. Ahijongle ana damsel tauvin. Ta chu. Al thena.